קומענדיגע נושא וואס איך וויל רעדן, וואס דאס האט שוין אויכעט מיט די עבודה'דיגע חלק וואס אונז כאילו וואס אונז זאגן וואס דאס איז אנדערש וואס מיר לערנען אויס, וואס אידישקייט לערנט אויס, וואס די שערי קדושה ברענגט עס, און די אלע ספרים וואס טוען אין דעם, אפילו די רוקח, און מיר זעהן טאקע רב גאלדמאן האט געברענגט אז די פיאסטעצנע ווייסן אלע האט האט געפירט, ער האט געמאכט אפילו קביצות וואס מיט געזעצן און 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 געמעדיטעיט כדי השקטה פון גארנישט רעדן, און שפעטער וואס איך וויל יעצט רעדן איז בעצם וויסן אז בשעת איך בין און אויב איך בין יעצט אין די רואיגע מצב וואס איך בין א פשוטע נברא אין די וועלט, איך האלט דא אינמיטן הנאה האבן פון מיין simple תפקיד, מיין simple task וואס די אייבערשטער האט מיר געגעבן נאך אדם הראשון פארן חטא, וואס איז דאס, וואס איז בכלל א מין האנושי, יא, ווייל א מענטש דארף ערשט זיין א אדם כדי צו ווערן א מצווה ועושה, כדי צו קענען גיין און מאכן מצוות און וויסן וויאזוי זיך אריינצולייגן, איז דא בין איך דא אין awakening מיין inner self, איך וויל בכלל וויסן ווער איך בין, איך וויל וויסן וואס איך האב צו אויפטון, איך וויל זיך קענען, איך וויל זיין מער attached צו מיין אייגענע self, און איז יעצט איך וויל דא פארלערנען א א א לשון דא פון די ארי הקדוש, פון די הייליגע ארי הקדוש, איך וועל עס ליינען אויף לשון קודש, אבער איך וועל עס איבערטייטשן, עס איז נישט אזא שווערע שטיקל, און וואס ער זאגט איז אזוי, אז א מענטש איז בעצם געמאכט פון אלע 10 ספירות פון אצילות בשורשו, וכל אלו הם מתנענעים, אלע זיינע ספירות אין אצילות, זיי שאקלען זיך על ידי מחשבה אחד, ווען ער האט איין מחשבה אזוי איז זיין גאנצע שורש דארט גיט אזא שאקל, כדרך כל איברי האדם, אזוי ווי דיין מחשבה, דיין thought, איז האט א השפעה אויף דיין גוף, איז ער רעדט נישט דא יעצט אויף מצוות און עבירות, עס איז נאך א זאך, ער זאגט אזוי ווי אויב דו ווילסט יעצט רוקן א פינגער אין דיין פיס, דא איז עס זייער complicated, דארפסט זיך יעצט אוועק זעצן און טראכטן וויאזוי גיי איך יעצט שיקן א מחשבה צו מיין פיס, זאגט ער ניין, די מחשבה שיקט גלייך א message, זאגט ער זאלסט וויסן די זעלבע זאך גייט אויבן, די מחשבה און ער איז די זאך, די thought ער איז די זאך, ער איז דער וואס צינדט אן די זאך, איז ס'נישט קיין נפקא מינה אויבן אדער אונטן, דארפסט וויסן יעדער דיין, איז לאמיר זען. ואין צריך שום אבר מאברי האדם, ס'איז נישטא קיין איין אבר פון די אברים פון די מענטש וואס דארף אז מען זאל רעדן צו אים, שיצווה לו ולדבר לו, שיעשה אותו מעשה הנוגע לו. והמשל בזה, כשירצה אדם לילך לאיזה מקום, א מענטש וויל גיין צו עפעס א פלאץ, כשידבר אל רגליו, ער דארף רעדן צו זיינע פיס, ער טראכט, ער גייט שוין, נישט ער טראכט און ער גייט, די מחשבה און זיין גוף איז איינס. זאגט ער, דארף מען וויסן אז די זעלבע זאך א מענטש זעט ווען ער עסט ברענגט ער, זאגט ער די זעלבע זאך, דאס איז א גרויסע יסוד אין תורת הבעל שם, יא, מקום שמחשבתו של אדם שם היא, פשט א מענטש וואס גייט אין עולם המחשבה איז אין עולם הנשמות, איז מסתמא עט ער זיין מקושר מער צו מחשבות. צו נשמות, א מענטש וואס גייט אין עולם פון הרגש, אבער איך רעד הרגש דקדושה אינגאנצן, איז אין א וועלט פון מלאכים, ס'איז ס'איז ס'ווענדט זיך ווי די מחשבה איז, די מחשבה איז דער וואס שיקט די messages, אבער ס'מיינט נישט יעדע מחשבה, ווייל די מח אליין קען שוין דערקענען וועלכע מחשבה איז סתם אריין און ארויס, וועלכע מחשבה האט מען געטראכט ווייל מ'מיינט אז מ'דארף אזוי טראכטן, אדער אנדערע סארט זאכן וואס איז נישט real, וואס איז נישט, אבער א מחשבה וואס א מענטש טראכט מיט א אמת איז ער שוין דארט. איז דאס איז okay, ער גייט דא ווייטער, ס'איז א מורא'דיגע שטיקל, מ'דארף דא קוקן און ער זאגט וועגן דעם עולם האצילות ווערט אנגערופן עולם המחשבה, זאגט ער א מורא'דיגע זאך אז עולם האצילות איז איז ווייסן אונז אז די אור מיט די כלים די אלעס איז געטליך, ס'איז אינגאנצן אלוקית, ס'איז נישטא דארט א משפיע א מקבל א, ס'איז אלץ די די גאנצע דרגות משפיע ומקבל איז אלץ געטליך, ס'איז אלץ אין א דרגה פון התכללות, זאגט ער. איז וועגן דעם ווערט עס אנגערופן עולם המחשבה, ווייל ער קען, ער איז עפעס, עולם האצילות איז אויכעט א עולם, אבער ווייל ער איז עולם המחשבה, ער איז אינגאנצן מקושר מיט אין סוף, זיינע כלים ווערן יא געטליך. אזוי איז ער דא מסביר דא אין פרק מ ז, שער מ ז, פרק ב'. ס'איז געווען א איד אין דא, ער איז נאך אלץ דא, הרב טידור, ער לערנט אויס אסאך meditation, ער איז היינט אריין אין נאך זאכן וואס ער איז אויך גערעכט אז ס'איז מ'דארף אויך זייער אכטונג געבן וואס מ'עסט, און מ'דארף עסן געזונטע זאכן, מ'דארף עסן געזונט אויף א געזונטע אופן. און מען דארף מאכן exercise, מען דארף, איז ער האט שוין אלץ אריין געברענגט אין קבלה, און דאס איז שוין, דאס איז שוין ביי מיר אביסל, אבער די די חלק אין meditation האט ער איבערגעגעבן מורא'דיגע שיעורים און דאס, און ער איז א אייניקל פון שמן ששון, פון איינע פון די גרעסטע, די גרעסטע, איך מיין מבהיל'דיגע מקובלים פון די ספרדישע פאר 150 יאר צוריק, און פון די משפחה, אבער אבער איז איז ער ער פלעגט אלעמאל פארלערן די שטיקל, און ער האט געוואלט מען זאל דאס practice ן, כאילו ווייס אז ס'איז נישט פשט אז דיין מח איז שולט נאר ווייל ער איז די העכסטע איז ער שולט אויף יעדע איינער אונטער אים, ניין. ער, ס'איז בכלל די מחשבה איז נישט אין דיין קאפ, ס'איז ארום דיין קאפ, ס'איז דער פלאץ דא איז די connection, ס'איז דא כאילו א פלאץ וואס דאס ווערט אנגערופן די world of thoughts, די וועלט, א וועלט פון טראכטן, פון פון thoughts, פון מחשבות, פון פון יעצט יעדער יעדער מחשבה איז א געוויסע צירוף, ס'ווערט דא א געוויסע צירוף פון אותיות, ס'איז א געוויסע זאך וואס קען ווערן א א א גאנצע מציאות אין דער וועלט, ס'קען האבן יעדע מחשבה, א מחשבה וואס האט א שלימות צו זיך, ער ער ווערט אנגערופן אין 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 די חסידישע שפראך ווערט עס אנגערופן נשמות, יעדער אמת'ע מחשבה ווערט אזוי ווי א נשמה, ער איז אזא גאנצע זאך וואס ער ער גייט אין די לופט, ער איז משפיע אויכעט אויף אנדערע, ווען א מענטש אטעמט אריין, זאגט דער בעל שם טוב, ער אטעמט אריין א גאנצע צייט מחשבות, ער אטעמט אריין, אויב ער איז אין צד הקדושה, איז גיט מען אים אריין צו אטעמען הייליגע מחשבות.